tara agyi ni, dai ni du sa ai nu wa hpang masha ni yawng hpe, ngai shayi sha ai rai nna seng kaw nna, hkungga jaw dat nngai law. Luka laika daw ba 10, daw kaji 25 hte 37 kaw rawng ai, kaja ai Samari masha a lam mau mi hpe, ngai shayi sha lu rai nna seng kaw nna, shingtawng mat na ga ai. Kalang mi na aten hta, tara grai chye ai, grai byin ai tara sara langai mi gaw, Yesu hpe, htani htana asak hkrung la na matu, hpa baw galaw ra na ta? ngu nna chyam yaw ai myit hte san dat ai da. Yesu gaw, nang hti yu ai tara laika hta kaning rai nga ta a ta? ngu shi hpe bai san dat ai da. Shaloi dai tara sara gaw, ndai Yesu wa kunggai hpe grai loi ga san hpe htai shangun ai, shanhte ni yawng chye hkra ngai ya tsun dan na re, ngu myit let, ndai hku htai dat ai da. Dai Madu na a Karai Kasang hpe, na a kraw lawang mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte, na a myit mang mahkra hte, nang tsawra lu na ndai. Na a htingbu wa hpe mung, na a hkum hte maren nang tsawra lu na ndai, ngu ka tam ma ai, ngu tsun ai da. Yesu gaw, nang tsun ai grai teng ai, dai hte maren, nang wa galaw u, nang galaw yang, htani htana asak lu la na re, ngu tsun ai da. Shaloi dai tara sara gaw, nye na htingbu wa gaw kadai re, ngu san dat ai da. Yesu gaw, htingbu ngu ai kadai re ai lam, kaja ai Samari masha a lam, ga shadawn hte ndai hku shanhte ni hpe tsun dan ai da. Masha langai mi gaw Yerusalem mare kaw nna, htaw Yerihko mare de grai ahkyak ai lam a jaw, shi hkrai sha sa ra ai da. Dai lam kaw gaw damya ni grai nga ai, shi dai n chye shi ai da. Shi lam hkawm nga yang, a kajawng sha damya ni sa wa ai da. Dai damya ni gaw, "Ei, nang lawm ai aran ni anhte ni hpe yawng jaw u," ngu tsun ai da. Dai masha gaw grai hkrit ai majaw, shi na gumhpraw sumpu la di nna, shanhte ni hpe jaw kau ai da. Dai damya ni gaw dai sumpu hpe gara la di nna, yu ai. "Ha! Ndai sha wa e, ndai masha anhte ni hpe masu taw nga ai, shi anhte ni hpe lam chye hkra naw madun dan ga," ngu tsun ai da. Rai tinang, shi na palawng hpe raw kau ya tinang, hkum kaw nkoi da ai ja ni lungseng ni yawng la kau ya ai da. Rai tinang, shi hpe htwi ai hte, htawng ai hte gyet ai da. Shi si na hkyen hkyen byin hkra gyet let, shi hpe lam kau kaw kabai dum la ai da. Dai masha gaw shi hpe bum la na masha hpe myit ja taw nga ai. Dai aten hta, hkinjawng langai mi gaw dai lam hku sa wa ai da. Shi na lam hkawm ai nsen hkyawt, hkyawt, hkyawt na ai shaloi, dai damya hkrum ai masha gaw grai kabu let, shi na myi hpe shakut hpaw yu let, "Ngai hpe naw hkye la rit, ngai hpe naw hkye la rit," ngu tsun ai da. Dai hkinjawng gaw nsen sa wa ai shara de mada yu yang, masha langai mi palawng hpun ai sai hkrai hkrai kap ai hpe mu yang, "Ndai masha hpe ngai rum yang, nye na grai hpraw sawm ai hkinjawng palawng ni yawng sai kap nna, rai tinang, Karai Kasang a matu grai ahkyak ai zuphpawng mung sa ra ai, hpang hkra yang n mai ai," ngu myit let, shi hpe lawan wan lai kau da ai. Dai masha gaw grai yawng mat ai da. Dai hpang gade na yang, Lewi masha gaw dai lam hku bai sa wa ai da. Shi na daw hkawng nsen htawk, htawk, htawk na ai shaloi, dai damya hkrum ai masha gaw, "Aga, ngai hpe bum la na masha sa wa sai," ngu myit let, shi na myi hpe shakut hpaw yu let, "Ngai hpe naw hkye la rit, ngai hpe naw hkye la rit," ngu jahtau ai da. Dai Lewi masha gaw nsen sa wa ai shara de sa yu yang, masha langai mi palawng hpun ai sai hkrai hkrai kap ai hpe mu yang, kajawng mat ai. "Ndai masha hpe ngai rum yang, Karai Kasang a nawku htingbu kaw galaw ra ai bungli ni hpang hkra n na," ngu myit let, dai masha hku makau hku lai kau da ai. Dai masha gaw grai myit dawp let, grai yawn mat ai da. Dai hpang de nna yang, Samari masha langai mi dai lam hku bai lai wa ai da. Shi na lawze nsen hklawt, hklawt, hklawt nga ai shaloi, dai damya hpung ai masha gaw shi na myi hpe shaput hpaw yu let, Samari masha langai mi mu yang, shi gaw zim sha taw nga ai. Hpa majaw rai yang, myit lai wa ai Karai Kasang hpe ga chye ai le, hkinjawng hte Lewi masha gaw shi hpe n lung la sha lai kau da ai. Dai majaw, Samari masha gaw shi hpe myit madan ai lam hpa n nga ai, ngu myit let, zim sha taw taw nga ai. Rai timung, dai Samari masha gaw masha langai mi palawng hkum hpun ai sa ai hkrai rai yang, shi gaw grai matsan dum mat ai. Rai timung, shi na mahkau kaw sa nna, shi na madai e nsen, aga law, aga law nga yang, shi gaw grau matsan dum mat ai. Rai timung, shi na ma hkang ni kaw tsi ni ja ya, rai timung, shi hpe hka ni jaw lu, rai timung, sai hku ai shara de, hpajet hte atsawm sha hkyawt da ai. Dai hpang, shi na lawze ntsa kaw shajawn let, manam drawp de, si si ya na matu woi sa wa ai. Dai hpang jahpawt, dai Samari masha gaw manam nta na madu hpe ang ai gumhpraw shaw jaw let, dai masha hpe atsawm sha si si ya na matu hte shi bai wa yang, ang ai gumhpraw yawng jaw na matu tsun ai da. Dai hpang, dai machyi ai masha hpe myit n kaji na matu, shi bai wa yang, shi na nta hpe sasa ya na matu hpe tsun ai da. Dai ga shadawn tsun ngut jang, Yesu gaw, ndai marai masum kaw na, dai damya hkrum ai masha na htingbu kadai re, ngu dai tara sara wa hpe san ai da. Shaloi dai tara sara gaw, Samari masha ngu n kam tsun ai majaw, dai damya hkrum ai masha hpe matsan ai dum ai wa re, ngu tsun kau ai da. Yesu gaw, nang tsun ai grai teng ai, dai hte maren nang wa galaw u, ngu tsun ai da. Dai zawn, anhte ni yawng mung, Madu Yesu tsun ai, kaja ai Samari masha a lam ga shadawn mau ni hte maren, langai hte langai n ginhka ai sha, karum shingtau tsawra myit madun nga ga law.